Hola niños y niñas del Colegio San Nicolás, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Hoy les traigo una nueva actividad para que realicemos juntos, ¿ya? Hoy vamos a aprender algunos sonidos onomatopéyicos. ¿Eso qué quiere decir? Son los sonidos que hacen los animales. Les voy a contar un cuento para que aprendamos alguno de esos sonidos, ¿ok? Este cuento se llama Un concierto en la granja, de Maribel Pinto. Los animales de la granja están muy contentos porque han nacido 4 crías. ¡Qué alegría!, exclaman todos. El gallo Tito dice: pensemos en los nombres para los recién nacidos. Entre todos decidieron llamarlos Vaquita, Patito, Ovejita y Cerdito. Después de unos días, las crías empezaron a hablar. Sus padres, al oírlos, se preocuparon mucho. Cerdito decía noi en lugar de oink. Vaquita decía ma en vez de mu. Ovejita decía mi, porque no le salía el me. Y Patito decía cau cau en vez de cuac cuac. Los padres de los animalitos se reunieron para buscar una solución al problema. Ayudemos a nuestros hijos, dijeron mamá oveja y papá cerdo. Haremos un concierto para que nuestros hijos escuchen cómo deben hablar, dijo la vaca. Utilicemos instrumentos musicales, así será más divertido, agregó papá pato. De acuerdo, dijeron todos. Al día siguiente consiguieron los instrumentos musicales, ensayaron e invitaron a los animales de la granja. Patito, Vaquita, Ovejita y Cerdito estaban en primera fila para disfrutar del gran concierto. Cada uno de los animales cantó con su sonido especial. Mamá vaca con un lindo mu, mu. Papá pato con un sorprendente cuac, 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 cuac. Mamá oveja con su dulce me, me. Y por último, papá cerdo con un increíble oink, oink. Después del concierto, Vaquita, Cerdito, Patito y Ovejita aprendieron la manera correcta de hablar. Desde ese día, todo suena bien en la granja. Si la visitas ahora y prestas atención, escucharás mu, mu, oink, oink, cuac, cuac y me, cuando los animalitos conversan. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Y con un zapatito roto, mañana te cuento otro. Espero que les haya gustado, chicos, y hayan aprendido algunos de los sonidos de los animales. ¿Se acuerdan cómo hace la vaquita? Mu, mu. ¿Cómo hace el cerdito? Oink, oink. ¿Cómo hace el pato? Cuac, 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 cuac. ¿Y cómo hace la oveja? Me. Muy bien, chicos. Nos vemos en un próximo video. Besitos.